Nhtoi nnan hte rau, kabu hpa kamung kaja mungga panra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. N chyet kau ai sha, ngoi ga baw kata kaw mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Mahta da ai Chyum laika gaw, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1, kaji 5 kaw na 8, kaji 5 hpe sha ngai hti na nngai. Nanhte hta na marai langai ngai hpaji byeng ya kadawn nga yang gaw, n chyet kau ai sha nlang hte hpe n daw n hta a jaw nga ai Karai Kasang kaw hpyi nga u ga, shaloi shi lu la na ru ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai Chyum daw a lachyum hpe grau nna chye na lu na matu, lahta na Chyum daw kaw e Hkristu sak hkrung lam hta chyam dinglik ai mayak mahkak agung alau hkrum wa chyalu re, dai gunglau hkrum ngut ai hpang na hkam la lu na akyu a lam ni hpe tsun da ai. Dai mahkrum matup hpe tengman ai hku na, anhte prat kaw bai jai lang akyu shawn chye ai wa gaw, makam hkri dun ngang sai, n shamu n shamawt sai. Ndai grai ahkyak ai i, dai ni masha law law gaw, dai agung alau hpe n dang lu ai majaw, galau taw nna n lu rawt hkawm mat ai ni grai law ai. Dai hku n byin u ga, ndai chyam dinglik ai lam hpe kaja dik ai hku na bai jai lang chye na matu gaw, masha shagu hpaji byeng ya ra ai. Hpaji ngu ai gaw sharin la mari la mai ai, rai timung, byeng ya ngu ai gaw sharin la mung, mari la mung n mai ai, hpyi la ra ai. Gara hku hpyi la na, kadai kaw hpyi la na, Ga Shagawp daw kaba 2 kaji 6 kaw e, kaning rai nme law, Yehowa gaw hpaji byeng ya jaw ai, shi a n-gup na chye chyang ai hte zai byeng ya pru ai. Ndai byeng ya ngu ai gaw, Karai Kasang hte anhte lapran matut mahkai ya ai, myit kraw atsam gyin shalat hpaji langai mi re. Kaja ai hte n kaja ai hpe dawdan hparan kau nna, zin ai hku na tat tut sak hkrung sa lu na matu, shadut ya hkrum ai, shangun dat hkrum ai hpaji atsam langai mi re. Chyum mungga masa hku na asan sha mu lu ai lam gaw, zai byeng ya ngu ai gaw, Karai Kasang a kraw lawang re. Karai Kasang a kraw lawang myit hpe mu la kau lu ai hpaji langai mi rai nga ai. Hpaji byeng ya gaw Karai Kasang sha jaw ya lu ai, Karai Kasang shi nan hpaji garai re, shi kaw hpyi la ra ai. Ya ndai gaw anhte bai myit dum ra ai lam gaw lahkawng rai nga ai. Langai kaw gaw, Karai Kasang gaw hpa nna jaw ya ai, gara hku jaw ya ai, lahkawng gaw gara hku hpyi la ra ai. Ya Karai Kasang a kraw lawang ngu ai gaw kaning re re ngu ai hpe anhte sawk yu ai shaloi gaw, jaw ya ai lam re. Jaw ya ai lam sha n rai yang gaw, anhte gara hku mung n hkrung lu ai, ga shadawn, nbung, ajan. Shani du n hkring n sa, jaw ya taw ai, mai ya taw ai, ndai jan gaw, anhte Hkristan ni kaw sha, lu su ai ni kaw sha mai ai n rai, yawng kaw mai hkra nga ai, ndai gaw, n jet kau ai Karai Kasang a myit re, kadai hpe mung n yen kau ai, n kabai kau ai, n shalai kau ai, n ginhka kau ai yawng hpe jaw ya ai. Kasa laika daw kaba 20 kaji 35 kaw hkam la ai hta jaw ya ai gaw grau kaja ai nga, Karai Kasang gaw hkam la ai Karai n re, jaw ya ai san san re Karai re. Dai majaw, jaw ya ai gaw Karai Kasang a kraw lawang rai nna, n jet kau ai gaw Karai Kasang a myit re. Kade daram jaw ya lu a ta nga yang, kasha shingtai hpe du hkra jaw kau ai re, hpa na jaw a ta, tsawra ai majaw re. Anhte hpe shi a asak hta grau tsawra ai. Anhte gaw Madu Yesu a asak hte mari da sai ni re ai majaw, Karai Kasang na man kaw ngai zawn re, nang zawn re ngu ai n nga sai, yawng manu rawng ai. Karai Kasang a n jet kau ai tsawra myit hpe chye la lu na matu, hpaji byeng ya ra ai, dai hpe hpaji madu kaw hpyi la ra ai, gara hku hpyi la ra ai, ngu ai mung anhte naw chye ra nga ga ai. Karai Kasang gaw jaw nan jaw ya lu ai re ngu ai hpe chye la lu ai hpang, daw kaji 6 kaw e, rai timung, kam shut ai lam n lawm ai sha, kamshan myit hte hpyi u. Kaning rai nme law, kam shut ai gaw, nbung e ahtu na hta wa ai nawng na hka leng hte bung ai. Nawng na hka gaw nbung n bung yang gaw zim sha re, nbung bung wa sai kaw na gaw sinpraw sinna yawng kawut shapoi kau nna, hpa mung lu la na n re, ngu ai ga rai nga. Kam shut ai masha gaw, hpa n ra yang gaw, akatsi sha nga taw ai le, lama ma manghkang kaba byin wa sai kaw na gaw, kadu karu kadau kadap, n ji n gu, n di n da, bai li bai la rai na, hkring mat n chye ai. Daw kaji 8 kaw e, Kam shut ai myit gaw myit mashe rawng ai, myit lahkawng rai taw ai. Kam ai, n kam ai, rai na i, n rai na i, ngu na naw mau ung ang nga yang, mungkan a laru e ahtu adawt dat na shamawng kau hkrum na, bai na shi gaw lam shagu hta agyoi ai wa re. Agyoi ai ngu gaw jahpoi jahpyak yu kaji ai myit masa hpe tsun mayu ai. Masha langai ngai le hpa tsun timung, hpa galaw timung, ahpoi nga na asawng asang chyu rai chye ai. Dai gaw myit madang n nga ai re nga, Karai Kasang hpe kadai mung n tsen, n hkyen, asawng asang di lu na n re. Dai zawn re wa gaw asawng asang re mahtai sha lu la na re, ngang kang ai lam galoi n byin wa ai. Kamsham myit hte hpyi ga, n jet kau ai Karai Kasang a htum n chye mauhpa tsawra myit hta, manu mana n-gun rawng ai, tsawm dik ai grai tsawra na zawn re, sak hkrung lam hpe gaw gap shangang shakang sa wa ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai. Hpang wa ning sa, chye wa ning chyang, sawng nang sawng wa yawng a hpang matu, na yawng na pra, asak yawng gaw, na a majaw shung mung shung mat na, sumsing hkawhkam nye a wa na hte, nye a wenyi wa hte hkrum lu sai. Sumsing mungdan wa a nta hta ngai, htani htana nga lu na ahkang, ngai lu la mi ai, grai chyeju dum ai, ngai hpe hkye hkrang la ai wa, Madu hkawhkam, nang hpe ngai nawku. Nang hpan ya ai yawng hta grau na, ngai hpe nang tsawra malu shada. Yawng hka mat sai, sumsing mungdan, chyeju hte sha ngai bai shang lu sai. Sumsing hkawhkam nye a wa na hte, nye a wenyi